Bonjour! J'espère que vous allez bien. EP นี้เป็น EP ที่ต่อจาก EP แรกเกี่ยวกับการหางานในประเทศฝรั่งเศสนะคะอันนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนที่เตรียมพร้อมก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่าประสบการณ์การทำงานค่ะ Quand vous vous présentez en entretien d'embauche, il faut que vous sachiez raconter votre expérience professionnelle. La question la plus fréquente posée en entretien est « Pouvez-vous me parler de votre expérience professionnelle ?» Si vous avez une longue expérience professionnelle, vous devez citer les postes les plus appropriés par rapport au poste pour lequel vous postulez. L'employeur attend que vous présentiez les points forts de votre parcours en lien avec le poste proposé. Vous devez valoriser votre parcours. ค่ะก็คริสตินบอกว่าสำหรับการสัมภาษณ์งานนะคะเราจะต้องรู้วิธีการเล่าประสบการณ์ทำงานของเราเพราะว่าคำถามที่จะพบบ่อยที่สุดก็คือเขาจะให้เราเล่าประสบการณ์ทำงานของเราที่ผ่านมาถ้าเรามีประสบการณ์ทำงานมามากมายนะคะเราก็ควรจะเน้นพูดถึงเฉพาะประสบการณ์ทำงานที่เหมาะสมกับตำแหน่งงานที่เรากำลังสมัครที่จะช่วยส่งเสริมกันนะคะเพราะว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาก็คาดหวังให้เราพูดถึงจุดแข็งของเราที่มีต่อตำแหน่งงานที่เรากำลังจะสมัครนี้นะคะเราจะต้องโชว์มันออกมาค่ะPar exemple, je suis arrivée en France il y a 2 mois. ฉันมาถึงประเทศฝรั่งเศส2 เดือนที่แล้ว Je suis arrivée en France il y a 5 ans. ฉันมาถึงประเทศฝรั่งเศส5 ปีที่แล้ว Je suis arrivée en France il y a 2 mois. Je suis arrivée en France il y a 5 ans. Je suis diplômée d'un master en statistique que j'ai obtenu en 2015. ฉันได้รับปริญญาโททางด้านสถิติเมื่อปี 2015 Je suis diplômée d'un master en statistique que j'ai obtenu en 2015. Je possède une expérience de 5 ans en tant que professeur. ฉันมีประสบการณ์ทำงาน5 ปีในตำแหน่งครู Je possède une expérience de 5 ans en tant que professeur. J'ai travaillé dans différentes entreprises. ฉันทำงานมาแล้วหลายบริษัทที่แตกต่างกัน J'ai travaillé dans différentes entreprises. J'ai débuté mon expérience dans l'entreprise X au poste 2. ฉันเริ่มประสบการณ์ทำงานแรกของฉันที่บริษัท X ในตำแหน่งแล้วก็ใส่ชื่อตำแหน่งงานไปค่ะ Dans l'entreprise Y, j'ai occupé le poste 2. ในบริษัท Y ฉันทำงานในตำแหน่งแล้วก็ใส่ชื่อตำแหน่งไป J'ai débuté mon expérience dans l'entreprise X au poste 2. Dans l'entreprise Y, j'ai occupé le poste 2. Cette expérience m'a permis de renforcer mes compétences en bureautique. ประสบการณ์ทำงานนี้ทำให้ฉันมีทักษะที่แข็งแรงหรือว่าเก่งในโปรแกรมต่างๆที่เกี่ยวกับสำนักงานค่ะเช่นโปรแกรม Microsoft Word Microsoft Excel Cette expérience m'a permis de renforcer mes compétences en bureautique. J'ai décidé de relever un nouveau défi en rejoignant l'entreprise W au poste de formateur. ฉันตัดสินใจที่จะเลือกความท้าทายใหม่ให้กับตัวเองโดยการเข้าร่วมงานกับบริษัท W ในตำแหน่งผู้ฝึกอบรม J'ai décidé de relever un nouveau défi en rejoignant l'entreprise W au poste de formateur. L'autre question à laquelle vous devez savoir répondre est « Pouvez-vous me parler de vous ?» L'employeur n'attend pas que vous parliez de votre vie privée. L'employeur attend que vous décriviez votre expérience professionnelle, vos diplômes, les langues que vous parlez, ce que vous aimez faire pendant vos loisirs, quel logiciel vous connaissez. ค่ะก็คือคริสตินบอกว่าอีกคำถามหนึ่งนะคะที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะตอบยังไงก็คือคุณช่วยเล่าเกี่ยวกับตัวคุณให้ฉันฟังหน่อยอันนี้นะคะก็คือผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาไม่ได้ที่จะรอฟังให้เราเล่าประวัติชีวิตส่วนตัวของเราแต่ว่าเขาต้องการฟังว่าประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาของเรามีอะไรบ้างเราเรียนจบอะไรมา
เราพูดภาษาอะไรได้บ้างแล้วก็ในเวลาว่างของเราเราชอบทำอะไรนะคะแล้วก็โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เราดูมีอะไรบ้าง Par exemple, vous pouvez dire je suis diplômé d'un master en statistique. ฉันจบปริญญาโทสาขาสถิติ Je suis diplômé d'un master en statistique. Mon expérience professionnelle est ประสบการณ์ทำงานของฉันคือแล้วก็ใส่ลงไป Mon expérience professionnelle est Ma langue maternelle est le thaï. ภาษาแม่ของฉันคือภาษาไทย Ma langue maternelle est le thaï. Je parle couramment le français, l'anglais. ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษได้คล่อง Je parle couramment le français, l'anglais. Je connais les bases de l'espagnol, du vietnamien ou de l'allemand. ฉันรู้พื้นฐานของภาษาสเปนภาษาเวียดนามและภาษาเยอรมัน Je connais les bases de l'espagnol, du vietnamien, de l'allemand. Je maîtrise le logiciel Word, Excel ou PowerPoint ou Access. ฉันมีความเชี่ยวชาญในโปรแกรม Word โปรแกรม Excel PowerPoint และ Access. Je maîtrise le logiciel Word ou Excel ou PowerPoint ou Access. Durant mes loisirs, j'aime faire de la randonnée. ในเวลาว่างของฉันชอบเดินป่า Durant mes loisirs, j'aime cuisiner. ในเวลาว่างของฉันชอบทำอาหาร Durant mes loisirs, j'aime lire des romans. ในเวลาว่างของฉันชอบอ่านนวนิยาย Durant mes loisirs, j'aime aller au cinéma. ในเวลาว่างของฉันชอบไปดูภาพยนตร์ J'aime voyager, j'ai visité différents pays. Par exemple, le Vietnam, Népal ou Espagne ou Angleterre. ฉันชอบออกเดินทาง ฉันไปท่องเที่ยวมาแล้วหลายประเทศ เช่น ประเทศเวียดนาม ประเทศเนปาล ประเทศสเปน และประเทศอังกฤษ Durant mes loisirs, j'aime faire de la randonnée. Durant mes loisirs, j'aime cuisiner. Durant mes loisirs, j'aime lire des romans. Durant mes loisirs, j'aime aller au cinéma. J'aime voyager, j'ai visité différents pays. Vietnam, Népal, Espagne, Angleterre. Dans chaque secteur d'activité, il y a des mots-clés que le recruteur souhaite entendre. Travaillez donc le vocabulaire de votre métier. Visitez le site internet de l'entreprise pour pouvoir lire les mots importants à dire en entretien. Entraînez-vous à parler en français de votre expérience pour pouvoir apprendre à bien construire vos phrases et être fluide le jour de l'entretien. ค่ะคริสตินบอกว่าในทุกๆอุตสาหกรรมหรือทุกๆองค์กรนะคะก็จะมีคีย์เวิร์ดที่คนสัมภาษณ์เขาต้องการฟังดังนั้นให้เราฝึกฝนคำศัพท์เหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของเรานะคะหรือให้เราลองเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของบริษัทเพื่อที่จะได้รวบรวมคำศัพท์เอาไว้ฝึกพูดในวันสัมภาษณ์นะคะแล้วเราก็ควรจะฝึกฝนการเล่าถึงประสบการณ์ทำงานของเราเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะฝึกเรียบเรียงโครงสร้างประโยคเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันสัมภาษณ์ค่ะLors d'une prochaine vidéo, nous vous présenterons les différentes questions qui peuvent vous être posées en entretien. Nous espérons que cette vidéo vous servira à préparer la présentation de votre parcours professionnel. ค่ะก็คือเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะทำคลิปรวบรวมเกี่ยวกับคำถามที่น่าจะได้เจอบ่อยๆในการสัมภาษณ์แล้วก็ตัวอย่างคำตอบนะคะสำหรับคำถามในบางคำถามหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เตรียมตัวที่จะไปสัมภาษณ์งานนะคะแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะAu revoir, à bientôt